Tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Hindu temple kisuhsetna chungchang ho ahilouva ahile, igamsung uva Tangkhul hon Ukhrul District langa eimi ho nodoh theina dinga hi tohgon abol jing uve ti ho jong hi mu ahin, hiche chungchang ho jong ihet themna diuvin hin sei u hitin, chule gamdang news ho ahung kisei masat jina hi ihet them diu khat chu, ka channel masa jong chu hita chu kana sei ji ahin ti chu, direct direct nga kana sei in ahile, mi a target hi ana tam jin, hijeh a chu abul langa hi national news ho ahilouva ahile international news ho, gamdang news ho, gamdang thusoh ho ahin sei masat diu. Achaina langa hi apoimo eiho sunga ihet diuva poimo ho hi ihin sei diu ahi ti pa chu iga sei thei u hintin. Kipa um lheh jengin, tuni 27 June 2025 ni chan geiya nangho tile hen Kuki News hi and Kuki Channel hin support na taona ihin neipeh jing ho jalin tuni a hi neokhat akidam deu tan, iham dan jong neokhat ahung kicheh deu tan, hijeh a chu nachung cheh uvin, ihin taopeh ho jouse nachung cheh uvin kipa thu kahin sei masan ahi. Tuhin hiche Hindu temple kisuhsetna hi hoilang ham ahilouleh ipi thu ham ti hi hin sei phot u hitin. Aban le kaga sei be nom khat, i topic uva ilut masang uvin thumakai tobanga kasei nom chu ahile, gamdang ho ahung kisei teng jongle, eiho hin gamdang thusoh ho a kona hi iti min pan ala a, iti khantouna anei thei u ham ahilouleh hiche boina chu iti solve abol thei u ham ti chu, hiche boina a kona chu iti kilha ong thei uvam ti ho hi ihet thei jina ding uva hi kahin sei ji ahin, achang chang le hin kei hin kahin hei jin, hiche hi hitin ibol diu Kuki chate toh tia tekahna hi kahin bol man ji lou ahin, ahinla gamdang news hi jongle hoitah a ngai u hitin, min pan alah dan le mi umdan, mi khandan, hiche ho hi aphalai lai ho hi ikicopy diuvin kanam mite ho amasan kahin temin, itiham khat a eiho namsung toh kahin tekah man louva hijongle, nang le nangin nana kitekah mai dingin avela kahin hetsah kit in ahi. Amasapen a hi gave leu hen hichea Vion te news a kona la leu hen. Hichea hi Bangladesh ihet diuvin, Bangladesh khopi a hi, Bangladesh khopi sunga hi Hindu te temple, tua kol ho Pathen houna umna lai ahin. Hiche Hindu ho Pathen houna pen Durga Mandir atiu ahin. Hiche lai houna pen hi Bangladesh government in tuni a chu lungsetna beihelin ana suhsetpeh uvin. Bangladesh gamsunga Hindu themcha um ho hi tuletua hi asugenthei lheh uve ti ho jong hi mu ahi kit in, hijeh a chu Bangladesh gamsunga Hindu ho hi ichan ham khat na safe a kigel talou na, tuletua hi Bangladesh ho le Pakistan, China amaho se kitho a ichan ham khat na India suhgentheina dinga jong hi tohgon anei uve ti ho chan gei hi thu kija ahitan, avetsahna dingin hiche laibu asuhsetpeh nauva jong hi, hichea a Pathen hounau hi asuhsetpeh nauva jong hi JCB ahin kouvin, government pa hin JCB ni le thum ahin puiyin, hita chu kol ho Pathen houna hi ahin suhsetpeh jeng ahi ti ahin. Hiche hi amaho government seidan a chu, hiche hi government land ti chu government gam ahin. Kol ho hin, ti chu Hindu ho hin, dan dihlou tah a hiche lai mun hi a-on man a, Pathen in a asah uva, agam hi kilah theina dinga tohgon anei uva ahi ti hi amaho ngohna ahin. Ahinla Hindu ho hin aseinauva chu ahile, hiche hi kapu kapa khang uva patna, hiche lai muna hi kalaibu umpehpeh ahin, tua hung kisem kom jong ahipon, kum 20, kum 30 masanga ana um jong ahipon, masanga patna ana um ahitai tia hi donbutna apen, Hiche nu dehdeh hi, JCB mai lah a jong hi aga dingin ahivangin government mi ho hin a police hon ana kaidoh uvin, hitia chu a Pathen hounau hi ana suhsetpeh teitei uve ti jong hi mu ahin. Chule amanu in aseibe na a chu ahile, tuni a hi Rath Yatra kiti pen hi kanei diu ahin. Na hiche chu nei neisah masat uvin ti chu, hiche chu nei kichaisah phot uvin lang, nei suhsetpeh nom uva jongle suse tauvin. Chutia suhset thotho ding nati uva ahile, ahinla jing nikho khun hiche tobang, kin hi kaman diu ahin, ahithei ahile hiche phat sung beh chu nei ngah uvin tia hi, nasatah in taona anei in, ahinla, Bangladesh government hin angailhahpeh tapoi ti ho jong hi mu ahin, veleu chun kol ho Pathen ho hi amahon akisem thu jiuva, itiham khat na Durga Puja ho vel aum tengle alelhah uva, athah akisem kit jiu hiche tobang chu ahin. Tua jong hi jing nikho le khun amaho hin yatra amanna ding uva chun nasatah a achei u ahin, ahinla Muslim ho hung uva hitia chu ana suhsetpeh tauve ti ho jong hi mu ahi kit in ahi. Tuletua jong hi Pakistan, Bangladesh, aban le, China hiche ho thum hi kitho a nasatah a pan alah uva, India suhminsetna ding ahiloule Bangladesh le, Pakistan hi ahung pankhom kitna ding ho jong hi nasatah in planning asem uvin, summit ho abol uvin ti chu meeting ho anei jing uve ti ho jong hi mu ahin, mabana hi ichan geiya Bangladesh le Pakistan, China kitho khom a India chunga hi ichan geiya pan ahin lah ding ham ti vang hi akihepoi. Jan hi video a jong chu ina sei tauvin, SCO meeting a chu India in sign abol lou jeh in success lou ahitai ti jong chu imu ahin. Hiche chu China gam sunga um ahin. China gam sunga um sunga India in hiche tobanga chu sign abol lou ho jong chu ichan ham khat a China jong alunghanna ding ho jong um ding ahi ti jong hi isuhmil lou diu ahi. Ajeh chu thil ijakai kibol lou, record kibol chu eiho Kuki chate banga hi khatvei ngailhah le kichaisah jing ti ho chu hilou chu mi ho hi. Min hoitah a ngai uva record kikoi uva hiche dungjuia chu natoh jiu. Hiche chu foreign, tile hen gamdang ho chungchang iga seinau hin tin, tuhin Tangkhul ho kiphinna ga sei kit u hite. Tangkhul ho hin aseinauva hi, eiho social media dunga chu ivetna hile, mi tampi hin Tangkhul hon Kuki chate lampi akhah tai, akhoti, akhati tia amaho hi themmo a ipum ngoh jing dan uva hi aumin. Ahinla hichea thusoh ahin bolna pau hi thuchen vang hi akihe naipoi ong. Ahinla hiche press release kamu dan dungjuia, ahiloule hichea press hung kibol, hichea release hung kibol pa dungjuia chu isei diu ahin. Ajeh chu contact ding jong kahepoi, Ukhrul District langa hi koi leader ham ti ho jong, kei contact kanei lou jeh a chu hiche lang vang hi contact kana bol thei tapon, hijongle amahon thu ahin so dan dungjuia va hi ga ve leu hen. Hichea amahon ahin seinauva hi ahile, Kuki chaten na, Kuki chaten hiche Ukhrul a patna Imphal lampi a hi, gari lhaile ho, winger khat le, winger chi khat hi a driver pa le passenger ho hi Kuki ten ajep uve ti chu. Ajep ho jong chu Mongkot Chepu village hiche chief pa toh, hiche ho toh hin, hita chu ana jep uvin, passenger ho jong atongkha uve ti ho chan gei hi asei uvin. Hiche keu chu hilouvin, hiche akhatna keu, akhatna ahipon, hiche masanga jong ana bol bol jeng u ahin, akidim, akidim in, akidom, akidom in, tua hi kidom jou lou ahitan, ahithei ahile, tua hi, hichea haosa ho hin, ahiloule hichea mi jep ho hin, agangthei lam pen a ngaidam ahin kithum diu, hiche chungchang hi seichetna ahin neilou uva ahile, kagamsung uva kona ti chu Ukhrul District a kona Kuki chate kanodoh ding u ahi. Ahilou ahile kagamsung uva Kuki chate lamlha theilou ding ahi. Hichea hi 24 hours sung ban kibol ding ahi ti ho chan gei jong hi asei kit u ahitan. Alangkhat a hi ivet na hile kasopite ho, eihon masanga jong kana sei tan, tu le tu a hi gal nei ihiuvin, thil tup nei khat ihiuvin. Hijeh a chu ilamlhah nauva hi eisuboi ding tampi hung um ding ahi. Ahinla hiche ho chu ahithei chan a idom diu, ijol them diu, isei them diu, amaho chu ikipahsah diu ahi tia jong kana seisa ahitan, ikichauvin, ahiloule amaho chu ikichat jeh uva chu imacha lo lou ding, khuti kisuh nem nem jeng ding tina ahipon. Galkap ma mi toh kinah a, mi gajo khel khel a chu gal jou kihilou ahi. Mi hi lungthim kipah tah a inuisah sah ahi jongle eihin gal kijou thei ahi ti jong hi ihet u angaiyin. Tunia amaho seina a hi ivet na hile eiho kimo ahi. Gari lamlha ho chu iti ina voh kha u ham, ahiloule ipi bola chu isuhboi jing u ham na. Hiche chu eiho mona khat ahi. Ahinla hiche eiho lampi ahiloule eiho khodunga alamlhah nauva jong imit tina ho jong tampi um inte. Hijongle hiche ho imit ti jeh a chu kinahpi sanga chu amaho tobanga chu kipahcha hen lang e, nangho hi koimacha phah ding jong nahipouve hiti kha ti gah tile, ahina chu kikhel dih lou ding, anem jong nem be lou ding, san jong san be lou ding ahin. Ahinla hita chu bol u hitin. Amaho hi tu le tu a hi lungthima jo phat ahi kati ahi. Lungthima jo ding, aban le khat langa ithiltup pa ihung lolhin teng le chun i color pa ijet doh kit thei ahi. Ahinla tua hi i color ijet doh kha nge nge uva ahile chun ichan ham khat na alang alanga iboina diu hung lhung ding. Aphaichama kiboipi ding um ding, athinglhanga kiboipi ding ahung um teng le akah lah a hi eiho kikaden ding ahi. Hijeh a chu hiche ho aum louna ding le i movement pau hi alhahsap louna dinga chu Kuki chate chingthei u hite tia avel avel a thu kiso ahin, tua jong hi ahithei ahile i lamkai ho, Ukhrul District sunga lamkai kahi ti hon hiche chungchang hi agangthei lampen a solve ibol uva, kitu neo thei jongle kitu neo u hite, ihinau jong mang deh ponte, igam u jong neo deh ponte, kineosah vanga chu kijou lou tina jong ahi deh pon, kineosah u hitin, igal jo theina diu, ithiltup u imu theina diuva chu ibol thei chan bol u hitin, aseisei bol u hitin, hiche hi suhcham ding igot diu ahi, akhuti louva ahile amaho hin aphat chenga hi i atile, tu chance hi kala thei in, Kuki chate kasumang thei in, agamsung u hi kanop nop in kalo in, kaphin lunghang in, i atile, ken kalungdei bang na katong thei dem ti pa hi amaho tohgon ahin, hijeh a chu ihet them diu, hiche ho chu ahin bol thei louna ding uva chu itobang policy ibol diu ham, inuisah diu ham, ahiloule kipahsah diu ham, ipi ibol diu ham, hiche ahilouna ding tia chu lunggel inei phat u ahitai ti hi tunia neocha iga sei thei u hintin. Eiho Kuki chate hi ivet ivet na hile, alangkhat na hi, hibanga ikihil louva, hibanga inam khantouna ding le inam phatna ding hi vel ijat ham khat hi kisei ahitan, ahinla eiho hi ihetsau ahin, saipi meiya pan sanga jucha luchanga kapang nom e tite ihi jeh uva chu, hiche hi a leader gahina ti khelkhel ahipon, min thilpha asei ahile, hiche min thilpha khat ahin seidoh jui sanga jong chu, kei thusei joh chu hijo hen tina pa lunggel hi inei ji pau hi iphat louna tah khat u ahin. Hijeh a chu tu chunga jong hi gave leu chun, hichea isopi pau hi, isopi pau hi amasa a hiche thilsoh hi sot jep ahitan, ti chu 23 June langa thilsoh ahitan. Hichea isopi pau hin chapang ho hi agavet na hile, hepa kagilkel e, ati, ahivanga apa la jukham ahi kit le. Hijeh a chu aman jong lungset tah a nehthei ho agachohpeh a, nehthei agapeh le, alangkhat na akipilsah ti ding ham, ahilouleh akikum jou ti ding ham, thil hetoh louva thumoh seisei bol poute tia jong kana ha sei ahin. Thu hetoh louva hichea isopi pau, Paominlun. Ama hin, ipi bol ta am tile, lim akapdoh a hichea hi, nu le pa te ho kichih thei u hite. Na, hiche pa hi amu kha i um uva ahile, ama hi chapang man ho ahi. Hoitah in ichate kichin tup u hite. Ama hi Tuibong Zion veng ho ahi, tia amin jong alhing keikei a ga kikoi kit chu. Hiche ahin, hijeh a chu i vetna ahile, jachat aum in na. Aman jong tuni a hi bolkhel akisa in. Athu hi min hoitah a ahin khol le. Ti chu social media a hi mi khenkhat in social media hi thutah a lah thei ahipoi ti hi chu. Ahivanga mi phalou ho dinga chu social media hi henge lah thei hin, hilou maithei chu. Ahivanga mi pha ho dinga chu social media khel a tulai news ho sanga jong hi social media hi a proof um chet chet jo hi chu. Katina chu, tua aman jong hichea hi lim ahin post a, masang laiya news a, alim a imacha umlouva, thu kimoh post a, thu kisei ho newspaper khang lai banga chu. Amoh post le tua hi, hichea amapa la lungkim talou na. Amapan, KSO hon hoitah a kholna ahin nei uva, athusim hoitah a ahin bol u le. Ama mi phatah ahi chu. Chapang ho gilkel chu avet le avet jou lou jeh a chu neh thei aga chohpeh a, hiche chu neh thei aga pe ahin. Ahinla hiche langa thu hetoh louva. Ama popular ding deina ti ding ham. A post popular ding chu thanop jeh ti ding ham. Ahilou ahile ama suhminset ding chu thanop jeh a ham. Thil hetoh louva thil abol jeh a chu tuni a hi ngaidam akithum lo kha. KSO, Kuki Student Organization hon tuni a hi suhchetna aneisah u chu. Hiche Paominlun. Na, Paominlun in Jangmingou ngohna kana neipa chu kei themmo ahi. Hiche hi bul le bal neilou ahi bouve tia asuhthenna aneisah u chu hichea hi. Hiche chu hintin, hijeh a chu inam sung hi thilpha dinga kisei ahile, min thilpha ahin seipa ga jui jong chu kikineosah nom kit lou. Eiman phante tia eima lunggel pa joh a kichon teitei nalai, hiche lunggel pa ipailhah tokah uva inam vang khangtou lou ding ahi kanam mite ho. Ahithei ahile inam ijat chanpi khat in ei dinga thilpha ahin sei ahile jui ngai ahi. Adehsetna, eimi ho jong hi gah ve leu hen, Manipur gam polanga um ho na, Manipur gam pama um ho, Manipur sunga umlou ho hi neokhat kitahna, mi tahsanna, mi khotona neokhat nei deu u chu. Ahivang Manipur sunga um eimi ho hi Meitei lunggel kipu gam ta chu. Khat le khat jong kitahsan lou, khat le khat jong kilungset lou, khat le khat kijohdoh jongle khoh kisa lou chu la. Jan hi a thilsoh jong chu gah ve leu chun isopi pau Lamgouthang chu. Sum ijat mong mong min najat hi crore 50 a kichoh tange ti jongle anop lou maithei di ana. Crore 50 chu tam thou ta chu. Zero ijat ham khat hung kigol hita chu. Tam thou ta chu. Ahivanga ama hin tu chunga anam mi ajat chanpi ajohdoh ho hi 500 jong amu nadem kihelou hi. Ju donna ding ahilouleh ju bottle khat apeh jiu hi diham, ipi apeh u hi diham kihelou. Hichea anam johdoh dinga hung kipedoh a, hiche tobanga ami asa lim athotdoh a, aumna hoitah a komu thei pa hi igel ahile, kingailutna umlou chu inam sung uva hi. Zomi, Hmar, khuti khati seidau ti. Eiho Kuki pom ho jeng jong hi khat le khat jong kingailu lou pi. Hichea kona jong mu thei. Ijat chanpi khat hita hi lim kikap ma, kithotna, a in ga kikomu a, kikaidoh jing ti bang chu. Hiche tobang lunggel inei uva, ijat inam dangka ijat ham khat na 3000 4000 a ikijoh theina lai u hi. Igam in separate administration imu na diu vang gamla e ka nam mite ho. Hiche tobang ahi louna dinga chu Pathen i het u angai in. Tuni a hi, ivet na hile, hiche tobang Lamgouthang ama keu ahi poi. Ama sanga khoh jo jong i nam sung uva um nalai ding ahi. Press release hung kibol a, Hmar min, Zomi min ahilou le, Kuki min, jat jat na, amin kihe kha lou ho, hiche ho, hiche ho, tia hung kiso ho jong hi, hoitah a kikhol khol hen lang le, amaho tobang hi, hi di chu. I nam sung uva mi suto ji u hi. Ahi chikna kah a chu eiho, mipi ho chu, alang, alang a hi. Hoitah a kitilto kit nauva ong. A tribe ma, mol kipat nauva, kikhen to kit jeng chu. Hiche tobang chu ihiu chu. Thu hi adih ham, adih lou ham, kikhol talou. Hoilai a kona hung ham, a root cause chu hoilai pen ham. Kive ji lou chu. Min khat ahin post a le, jeng jung, jeng jung kitia, kilhei jeng. Tuni a, injo a, i ga sei pau hiche va, Paominlun jong hi, ga ve leu chun. Ama jong hin, adih, adih lou helou va, hiche, amo post jeh a chu, i sopi pau hi, mo min sit lou kei chu. Mi jousen gucha a, ahilou le, chapang man a, akoi man ta chu. Ai, WhatsApp group ma chu hung thang jeng chu la. Hiche tobang chu chu. Thu hetto louva, thil i bol teng le, social media in ichan gei a na toh thei am ti pa hi. Hiche va kona jong hi i het diu ahi. Hijeh a chu ka nam mite ho, ahi thei ahile. I nam hi i ngailu tahtah nai pouve. Tuni a hi eiho separate administration, SA tia i pen vang uva hi, i lungthim tahtah u, akikhel nai poi ti jong hi, ka seidoh nom in ahi. Aban le, tuhin Assam gamsung lang neocha ga sei kit u hitin. Hiche va jong hi kihilchetna tobang ahi in o. Hiche hi ga ve leu chun kipahpi um tah ahi ti chu Government of Assam in Assam gamsunga jong Kuki literature ti chu Kuki pao. Hita hi MIL a man thei ding, school syllabus a man thei dinga ahin lhendoh chu aphai. Ahinla Kuki pao chu hoiche pen Kuki pao hiam. Kuki literature i ti le, hiche va hi dih thei lou ding khat um. Tu chunga, eiho, Hmar min a, Hmar gollhang ho min a, press release hung kibol, PR hung kibol pen le, Zomi ho min a, PR hung kibol pen chu, ipi jeh ham tile, any Kuki tribe lou. Any Kuki tribe, hiche chungchang chu chu. Ahile tribe chungchang hi chu aboina chu na. Ahile tu chunga jong hi hiche va Assam a um ka nam chanpi ho. Hoitah a gel uvin, tuni a jong hi. Kuki literature nati uva ahile. Kuki pao iti a i semdoh u ham. Kuki pao kisemdoh nailou ahi. Kuki language um nailou ahi. Kuki language ti teng le hin tam ahi. Thadou Kuki, Vaiphei Kuki, Paite Kuki, Zou Kuki, Simte Kuki, hiche ho Hmar Kuki hung tam di chu. Hiche ho lah a chu hoiche chu ham Kuki. Hiche neokhat i suhtoh deu ngai ahi. Akhuti lou vai le Kuki language ti top jeng a chu adih lou khat hung um ding ahi. Masanga pat a kana sei ahin, galboi masang 2017 lai a ken Kuki channel a video kana sem lai a chu Kuki chate i gam u i kisem phat u ahitai. I hamdoh u le gam tum nei ding i tiuvin. I boi teng u le Meitei hon i gam ho va thingkeh tu dinga kilep ma, i gam ho i lahpeh uva, i kho ho asuhmang na ding tohgon anei uva, kum hijat na pat na kum hijat sunga village ana um ho bou kipom ta ding ahi, register kibol ho bou kipom ding ahi ti ahin. Ahinla eiho Kuki chate chu chondan chu lhang thum tobang hi haosa khat in vai apoh ahile, achapa lhang khat peh a, achapa lhang khat peh a, achapa khat chu lhang khat apeh le, hita chu hiche chu register bol louva, hiche hi adan chu lhang nom ahi ahile, lhang nom khothah, lhang nom khothah kiti ti tobang ahilouleh, hitia chu amin hi kibang dildil a kisem a, kho thah thah kisat ji chu. Hitia chu ihin sat u ahin. Hicheho chun register um talou chu. Ahileh hicheho chu suhmangna dinga hi Biren Singh in tohgon ahin nei jing laiya patna kana sei ahitan. Kuki chate hi pangkhom u hitin, hat u hite iti uva ahileh, khotina hi volunteer kilhen u hitin, Kuki alphabet jong sem pan taute, aching athem hon, alphabet hin sem pan tauvin, Kuki chate pao khat na ipao theina diu tia jong hi kana sei a, alphabet umdan ho jong kana sei a, ipao dan ho jong hi akibang soh kei, koi a khat le ni, khat in na, tile khat in mo, ti ho bou a hi kihi ahin, ahinla thil min ho chu kibang soh kei, khat in KI ajahna a chu khat in H aga hap be ham, ahilouleh kipat masanga H kihap ham, ahilouleh, hitia chu neocha cha, minor different bou chu, neocha cha bou kikhel chu. Ahivanga chu hichea chu language, common language khat hin semdohna dinga chu, hahsa louhel ding ahi tia jong hi kana sei ahin, ina asah tapouvin, ahinla tunia hi Assam sunga um hon jong Kuki language iti uva ahileh, Kuki language chu, hitia hi Kuki language isem kit uva, Thadou pao chu Kuki language a ihin jah kit uva ahileh, adang se chu inodoh kha kit diu ahi. Hijeh a chu ahithei ahileh, hichepa hi lunggil neitah le chingthei tah a vai ihop uva, decision ilah ji diu ahi. Tua jong hi inam sung uva tribe ma iboina ho, jatna iboina ho, kiloikhomna jat chom chom aboina ho hi ipi jeh ham iti ahileh, KSO, KWS, KNA, KNF iti ho hi aboina hi chu. Thengtah a sei leu hen. Hiche ho hi sumang leu hen, ijakai hung kitoh jing di chu. Vaiphei ten VPC neina, VPC. Aban le Thadou hon ipi nei ta am tile, TTC anei kit ta chu. Ahile, hichea Hmar hon ipi nei ta am tile, Hmar Inpui anei kit ta chu. Na, Hmar Inpui nei kit ta. Ahile, hita chu aban ban a hi ama ama tribe min kinei soh kei chu. Ama ama tribe min kiloikhomna kinei soh kei chu. Ahile, hiche ho chu Kuki hilou hitam? Hiche ho khel a chu KSO ahin koi ta chu. KSO ahin koi ta. KSO lah a chu veleu chun ipi ham tilou ho, jao kit talou chu. Ahile, hichea chu Kuki Student Organization kiti ta. Ahile, hiche ho hi Kuki student ho hi talou ham. Hiche hon jong student body nei soh kei u chu. Student body nei ho chu Kuki lou ta chu. Hiche jeh a chu KSO sumang leu hen, hiche ho jouse jong kabon uva Kuki kahiuve anti theina diu lampi um chu. Akhuti louva ahile, hiche KSO kiti pen hi tribe tina leader hon lamkai leu, anop ada umlou, ama ama tribe sunga mi ni ni ham, mi thum thum ham kilhendoh a KSO leader atuh diu. Hiche chu ahile chun Kuki Student Organization hithei chu. Amahon kajao pouve tilou, ati theilou diu ta chu. Ajeh chu tribe jouse jao chula, tribe jouse kiloikhomna chu Kuki student chula, Kuki ihiu chula, ibon uva, i nation u chula. Ahile tunia, tribe phabep pi in atumbeh a, Kuki kijaosahna jouse atuma ikilah pau hi boi ahi. Tunia jong hi gave leu chun Delhi, Kolkata, Mumbai, Shillong, Guwahati, Malaysia, Singapore, hoilai hijongle Manipur polang jouse a hi gave leu chun kiloikhomna tile hen, houin kaina kinei soh kei chu. Hichea kiloikhomna a chu KWS kiti um chu nale, KWS. Hiche Kuki Worship Service. Hiche KWS a jong hi veleu chun ipi ham tilou ho, kikhom kit lou chu. Ajeh chu ipi ham ti ho hin Kuki ikitum lah jiu chu. Hiche langa jong KSO a jong hi atuma Kuki student kiti. Ahivanga chu Vaiphei hon jong zillai kinei kit na, i hetthem diuva ka ga tekah ahi. Zillai ti ahile chun Vaiphei ho chu, Vaiphei zillai student tile Vaiphei ho. Ahile KSO ahung kiti tengle Kuki student hita chu. Ahile Vaiphei ho chu Kuki lou ta chu la. Hiche tobanga hi i bol jeh uva chu tuni chan geiya hi kitohna um theilou chu i hamdoh u le i bonchauva Kuki ihiuve, Kuki ihiuve kiti. Ahivanga chu i natoh pau chun Kuki nahipouve, Kuki nahipouve ti kit chu i kama chu Kuki ihiuve natiu. Alangkhat na chu i natoh uva chu Kuki nahipouve tia anona khat um kit chu. Hijeh a chu tuni chan geiya hi KSO jong thanei jou lou. Aphat chenga Lamka langa ankong na umkhom, na umkhom jeng pau khu ipi jeh ham? Kuki kitumlah jeh. Alangkhat na tribe leader hon panlah a hichea hi thil khat bol ding atile, tribe leader ho akiti tengle Kuki Inpi jong tribe leader a ga pan ji. Hiche ho i bol khel u chu Kuki Inpi kiti a jong khu veleu chun, Kuki Inpi a khu ipi ham ti ho hi kit chu. Ipi ham tilou ho Inpi a chu i jaosah kit lou pau aboi um kit chu. Hiche khu i hetthem u ngai chu. Hiche Kuki Inpi body khu, tribe leader jousen kipom thei hen lang, i kingapnau ahi. Hiche hi eiho phungpi kingapna ahi ti pa chu kipom thei soh kei hen lang le tuni a hi Kuki chate boi lou diu, Kuki government boi lou ding ahi. Ahinla hiche ho chu i bol thei lou jeh uva, hiche ho chu kiboi ahi. In explain u le hung sao deu deu tan, hiche chan chun ana ngau tin phat i nei teng u le, hiche Kuki tribe chungchang ho hi sei u hite tiu jong le, comment a hin bol uvin lang. Iti lang pangai sei diu ham, Kuki hi, KSO hi suhmanga pha ham, ahilou le KSO kivaipoh dan hi khel ding ham ti ho, i deidan ho, example a ka ga sei ahin. Hiche tobanga chu, hin comment leu chun hiche dungjuia chu, i hin seikhom kit diu hin tin. Hiche chan chu tuni a Hindu temple kisuhset dan, Bangladesh gamsunga, Bangladesh le Pakistan, China in ichan geiya kol ho avet dau ham, ahilou le eiho nam sunga hi i nam i jat sanga sum ngailu jo i tam nalai uve. Ahilou le i gam hahsat jeh a, i nam i gam hahsat jeh a hi sum le pai deina jeh a i gam johdoh ngam jong kidimset nalai ahi. Thu hi hechen louva thil i bol teng le nung le kisihna atam e ti ho i het theina diuva hiche chu i hin sei u ahin. Masanga India ten Bangladesh le Pakistan jong ichan ham khat na kithopi. Ichan ham khat na Sri Lanka le Bangladesh vangvang chu India in hapan a panpi ahi. Ahinla tua hi amaho doa ahung pang tai ti hi ipi jeh ham ti ho jong i khol u ngai. Hiche chu ahi in jo, abul langa ka sei ma banga chu atekahna hiche hiche ti louvin, nanghon ana kitekah uvin lang i nam sung hiche tobanga pan i lah lou uva ahile boi ding ahitai tia gamdang ho i hin seinauva kona jong hi i ga het theina diu i sei u ahin. Eiho nam, eiho Pathen houna ijat kisuse am Meitei ho gamsunga chu. Javal ja a jatel a kisuse chu la. Ahivang tuni a hiche Bangladesh gamsunga a Pathen hounau khat lele hiche chu suhset nauva ahile tuni a international a thang chu. Hiche tobang chu chu mi panlah dan chu na. Eiho tuni a hi, eiho ho Pathen houna, amaho a hi vetang o kisem thu hi jongle, a in ho jong chu se dih dih bou chu la, in jou a ka hin vetsah pa chu ve leu chun hiche. Hiche tobanga vang deh duh a langvaina kisa thu bou chu. Ahivanga hiche jong aga suhset nauva ahile international a thethang jeng u chu. Ahile tuni a eiho Kuki chate i Pathen hounau phaitol sunga i suhset peh u. A crore a crore mana i hin sem ho. Hiche i suhset peh ho tuni chan geiya imacha jong kisei thei lou, kisei doh nai lou ho bang hi. geltoh chet leu chun, ichan geiya pohdoh thei, ichan geiya effective thei ham ti pa hi masanga jong ho lamkai ho ijat vei ham khat kana phin ahitai. Ajoudoh pouvin, tuni chan geiya hi i hou, i Pathen hounau ijat ham khat i suhsetpeh vang uva hi imacha asei lou in, Meitei ho alai houna ho, thingphung songphung a houna ho bon eiho neocha i ga suhsetpeh uva ahile, international a theu ahin. Hiche ho chu neokhat i hetthem na diuva chu, gamdang ho thusim ho jong i hin sei uva, hi min hita hi abol lai le hiche chan geiya complain abol thei ti pa chu i het theina diuva, gamdang news ho jong chu i hin jaosah jiu ahi ti chu achaina i ga sei thei uvin tin, tuni Kuki News ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phattheina boh jing tauhen.